Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. Ina hih i muhna hih i et bang khua hi limlim hiam? Maw ta, a kitel zaw ina hih tengah bang khat din e. Ina a thei tampi tak om vak hang ina et khat ina a tel pak lo bel zong kiom thei maw. Pawlkhat ten pen Tedim khawng a ci khawng zong om mamtang nu cina. No i upmawh dan tek. Tedim tawh zong kibang dektak ai ve maw. Hua teng bang hi le, hua dan a pai phei dina. Cih dan khawng hi le zong kilawm dektak pian ina a yang. Te, bang khua hiam? Gen dih vua le, na upmawh khat peuhpeuh uh maw. Ei Kawlgam bel hi lo limlim hi. Ei Kawlgam hi lo limlim ina, Tedim zong hi lo cihna hi pah maw. Tua hi cianga, hih video themcik khat hong dawksak pak hi ngei. In, a khuamin bel no i upmawh dan hong gelh phot unla, den ciangin a tawp lamah gen ni ina. Tuma kum bangzah lai hiam ci se dih nena kum tam lua dan khat ina maw. Ina kum tam lua bel hi kei, 2016, 15, 16. Sawm le cih zong hi kei, 2005, 2006 kum kim khawnga sum thalawhna, sum thalawh a ka va zinzinna khua khat hi ina. Tu ina amau district bang na ngah ta maw. Nung deuh a va zin ing ina. Hih khua va pai ina, sing khawng va to ina. Tua cianga sing lak khawng zong va kho. Tuate lo mahmah sing lak ahi lo zong kho kha. Tua ciang ina sing at zong nawn ngei maw. Sing tang khawng nawn ngei ina. Tua ciang ina sing zong, hih khuapam deuh a khua khat ah, va at gawp ngei hi ung ci ni. In tua zah dana, tua zah taka hih kim pen 2006, 2007 to gual kim ci ni maw. Tua to gual kim khawng ina ka na zin ngei na sa khat pian hi ina. Mizo gam bel zinna, om kawikawi ci ni. A khua lian ah, bang ci dia khua bel amau khua tampi tak bel hi ina maw. Tua ciang hih i muh tiuteu pen bang khua hiam cih le Tonsim hi ei. Hih mualbawk tunga om pen maw. Tonsim hi ina. Kigamla het lo mawte, tua hi le bel thei siam ziau neu cina. Tonsim pen mual a na sang mahmah na hi mawk ai ve. In Tonsim pen a mual bang hih lampang pan i et te zong hoih biubeu maw. Hih cia i et cianga pen kigamla khol lo napi in pai leng, upmawh sanga pen gamla veve maw. Et ziau bang lo. Amah sukpai topai cih dana lampi tangtaka taisak aih ciang vua. Hi ina, hih tengah Khuazawl hi ei maw. Khuazawl khua hi ei. Khuazawl khua hi ina tuma ina khualzin ngei ing ka cih dan mah. Mizo gama khua tampi tak pen ka zinna tam mai ve, bilbel a maw. In tua laka pen Mizote pen a vek una hoih gai unte bel ci keng ina a hoih mahmah uh hi cih khat themcik khat pen gen nuam kai ve. Bang hiam cih leh ei i theih ngeina zong hi lo, i pai ngeina zong hi lo, va pai khe tawh pek khat tawh, nasep puan tawh bang tawh va pai ina, mi i muh masak penpen khia ko sum thalawh diang pai hi ve ung, koi ci ding, bang ci ding, cih dana mate, va dongin. Mizote thupina pen amau ong deih kei le zong, ai kei nasep dia neih kei vua le zong, nei kong ei, deih kong ei, cih dan hi vet lo. Aw ka puten, oi ka paten, oi ka sanggamten, ka makten, tua dan nei hi ven, a deih tam maw cina, tua dan ang zonsak e. Ei buai kul nawn lo hi mai phial. Amau ong phone sak semsem in tua cianga nasep deihte kianga kitung ziau maw. Tua dan hi ina i sanggam Mizote pen nakpi taka thupi. Ei lama amau khualzin ina sum thalawh ding ong pai zaw hi leh i tua cik zo tam cih pen ei Zomite a dingin a ngaihsut ding tampi tak om sa ing ei. Awle, Khuazawl paina tawh kisai ina hiah, sanggamte ina inn hoih mahmah khat na na ngah uh ci diam aw, na na nei uh ahih manin ah, lungdampihna inn en ina a va pai ngiat hi ngei maw. Ina Mizo gam i cih sanggam Mizo gam pen mi a ding beka i tuattuat leh ei mahmah i u i nau, i beh i phung i sanggamte mahmah in ah inn le lo hoih pipi a neihna uh hi in ah, a zaw deuh in Tonsim kim khawng bang hi leh i sanggamte, i beh i phungte khawng, i pate taktakte khawng a na omna uh, amau pen pi le pute pek pana lutang a ngakna khat uh na hi in ah, tai inn, ei pau le tai inn dol cial cih om se ven maw. Tu hun ciang beh a dol zong haksa in cin ah, tai inn khawng a na din zihziahna Tonsim khawng zong pen mi a dan in ah kituat lo, ei a dan, ei khua dan mah in ah kingaihsun a kipai ziauziau thei. Tua banah Mizo gam pen a mite mahmah zong nopna pen, Mizo gam mi i hih sitset lo hanga, nang gamdang mi hi cei cia kibat tata maw taw. I ma dan a stick lua cih dan om khol lo. I thusia bawl i kei nak le maw, mite i et theih loh nam, mite i deih loh nam khawng na a sem hi leng bel hoih het ken cin ah, a iang tua dan lo ahih nak le pen lem mahmah a koikoi a om zong a, YMA te ahi zongin ah khangno i cihte hi pah in maw, khangno ZYA i cih dan a amau zong YMA ci in ah, tuate khawng hausa thu khawng langpan se lo in ah hoih takin om lel le hang, a koikoi a i om zong a pen a kita mahmah hi in ah, a nuam mahmah Mizo gam hi maw. In ah a thupitna khat gen leng dam kei in ah, dam lohna tuak le Mizo gam mite lian bang pen tua zato kat khat nei uh in ah, zato kat ci mai ni, ei theihsiam dan maw. Tua tawh a khong vive a kibawl hi zazen ei ve mipi maw. Tua zah dong a Mizo gam pen a etteh huai mahmah, state a zong state picing mahmah, a thupi mahmah state khat i sanggamte omkhopna hi. Awle, i khualzinna a gen khawm pak hi ang ei le, tua zah ci ni le maw.